A um ta lo. Cumi te vun nei sehla na ti. Na vun hniau, na vun hniau ih na khawl, na khawl, na vun nei thei. Kum khat hrawng na neih cun a dang duh leh lala. Asinain Laimi kan van ṭhatnak pakhat ka lo sim ke. Hniau lin chiat tein kan nung. Tui kan inn cu zat nei sehla, kha zat nei sehla kan ti khi maw, mi an thleng zo. Mi thlen zomi khi kannih cu kan hniau lin chiat khin a ban hrih lo lai. Thleng sehla kan timi te tal khin in hnangamter lai. Mi an rak pal dekdek zo lennak ah fimnak lamah. Asinain an hun pal ngaingai khan ziang cu ca a rak si cuang lo, kum thum kum li an neihnak a vung rei cun maw a yu thluh lala. Cuvek hnipuan tulai suak te khi nei sehla, fala tla cun an ti. Kannih neih thei cun tulai nawn lo lala man a rak out lampang deuh thaw lawmah hin kan hun thei lala. Cuvek hrawng khi rak si. Khah ti rengreng um dah lo himi hi. A fate tuk nan milai thinlung khah ti a nei nei dah lo. Duh khawp ti nei dah lo. Curuangah si, leitlun no khah ti ding um lo ngaingai khi si. Asinain khah ti a um la lo nain ziang tikah khat thei. Zawi nunah khat Paul cun ziang a ti, kei cu ziangkim ah lungawi dan ka zir ngah zo, farah zet ih um dan khal, lian zet ih um dan khal thiam. Hi thu hi nan ruat dah maw? Farah thiam lo hi Paul cun farah ka thiam a ti, len khal ka thiam a ti. Milian pohpoh hi an sual thluh cuang lo, an hngal thluh cuang lo. Len thiam lo pawl tho kha tawrawk ṭha lo. Farah menmen tla hi a har lo pi, farah thiam lo hi si lo mitin a tu. Laimi tla cu kan farah ṭhang em si lo. Thungai ho khaw. Farah men in mi thin a tina lo, farah thiam lo hi si lo. Ziang tile farah tampi an farah nain lungawi thei tor in an um si. Curuangah Paul in farah ka thiam, len khal ka thiam a timi te khi tuizan len Filipi bung 4 sung kha inn na thlen ah va siar sal aw, va ruat aw la, khai ṭong te kha. Len thiam lo hi ṭih a nung ih farah thiam lo khal hi ṭih a nung. Mi len a thiam lo le ziangtin a um, a lennak hin amah le mah a siatsuah ṭheu. An lian deuhdeuh, an sualral deuhdeuh. Farah zet lai ih zianghman ti lo, fel zet ih um phun lian deuhdeuh, dawk deuhdeuh, midang in dah lo mi vek tla ih vun in vivo, tham vivo, vun lian deuhdeuh, nupi hrang ih rin um lo deuhdeuh. Len ih ruang ih fala nei ding ti si awm tak ih, farah lai ah hmuah, fala kha lei tum lo kan nu ba ka ton ding um hlah va ti. Hung nei nung ve tein sita deuh nawn ih vun cei aw thei, mawṭaw te thawi vung vah ve te cun, hi nu te cu e ti ve. Len thiam lo hi maw, innsang kehkuai khal ol te ho khaw. Nu khal cu thotho, len thiam lo nu hin mit dang le thinlung dang an nei duh. Pasal thawi farah zet lai, Laitlang ih lo thlawh lai ahcun midang kha thinlung ih ret lo lawlaw, pasal lungkim tuk lo thlawh cak em mai ti lungkim em em. Tu ahcun nei nung vivo, nei nung vivo, nei nung vivo. Midang orh thei bah lomi sui ṭhi tla vun orh thlang, hruh ban lomi hnipuan tla vun hruh ban thlang, hruh ban lomi kedam te tla vun hruh thei thlang, rawl thawthaw vun ei, taksa kha le hung mam, hlahpin sai ngah, tuihlan ah hlahpin sai ti hman thei lo, hlahpin sai cu ei ṭha maw ziang saw ti. Tu ahcun cutawk vun lut ti veng veng um thei, a poinak um lo ve, len kha sual lo. Asinain len thiam lo len, pasal kha hmuh niam vivo, ziang siar lo vivo. Tulai ah len, mipa hrang khalah, nunau hrang khalah, Pathian thu ih nung lo hrangah tla cun company suak thar si awm tak, fala tlangval ṭha ṭha le an suak deuhdeuh. Khuilam company lehlam run tuah, U Ṭuan Ling ih company din tummi kha hlawhtling si awm tak. Hmel ṭha company ka din ding ti kha a hlawhtling zo si ding. Tu a zo awla a thar thar tete rung suak pohpoh hi Laimi lala hman company suak thar si awm tak tete hi an tor vivo thlang. Len dan thiam lo hrangah cun maw, hlohlaknak ding a tam tuk. Cule tulai fala hrekkhat cu maw, hihi fate pathum lai pa si zo ti thei keu keu khal khi maw, paisa an neih cun maw, an kiangah zawngte suri bangin i kher keu. Thungai ho pawl. Pa kha le cu thotho. Ralrin ṭul ngaingai. Cun khat lamah farah thiam lo khal hi ṭih a nung tuk. Mi tampi farah an thiam lo ruangah an innsang khal a kekkuai, nupa ṭhen awknak tiang pa pakhat pa Khristian innsang duhdawt awknak ding thu ka sim, ka sim i, i timi cu, "Siapa na thei lo," ti ziang saw ti. An thurhang le cite ruhpi lawnglawng ei cun maw duhdawt awk har ngaingai ho ko ti. Ka ruat i si ve ngai si ka ti. Si e, si lutuk innsungsang hi leilung tlun dan khal i tawng har i har tuk hi cun thlarau mi lutuk lawlaw si ceng lo ahhin cun nupa karlak ah innsang sipuai chin i har tuk ruangah hin buainak tampi a thleng thei. Mah lawngte Pathian thu in neh lawlaw i thlarau mi lawlaw kan si le cu thuhran. Cu lo ahcun leitlun dan ah a rak ṭul ve ko, sinpi deuh tla cu. I ka rel duh sawnmi cu ziang si ti le, farah thiam lo ruah minung tampi nun hman paih nawn lo i that aw khal a tor in an um leitlun ah. Ziang ruangah an retheih tuknak in leilung tlun an zinsai ngam nawn lo. Cumi lakah Paul cun farah dan khal ka thiam, len dan khal ka thiam ti zo hnen in a zir. Zo hnen in a zir ngah? Paul in zo hnen in a zir? Jesuh Khrih hnen in a zir ngah pante. Sunglawi tukmi si kha kha. Le, cutikah Samari nu le Jesuh an biak awknak an duh sal sehla, Jesuh in ziang a ti nunau nu hnenah, "Nunau nu, hi ti a intu cu an tihal sal leh ding. Asinain ka pekmi ti intu cu ziangtik hmanah an tihal nawn lo ding," a ti. Cutikah nunau nu, "Cuih tidai cu i pe aw, kumkhua i ka tihal nawn lonak dingah, hitawk hi tidai khai ka rat nawn lonak dingah," a ti. Ha, hitawk hi tidai khai ka rat nawn lonak, cuih ti cu i pe aw, a ti. Cuih umzia cu ziang, Jesuh in thlarau thu a rel lai ah Samari nu cun ziang thu in a thei, a lak. Taksa thu, leitlun thu in a lak i tidai khai hi cancan ka rat lonak ti kha, leitlun tidai kha Jesuh in pek a tummi si lo. Thlarau thu a sim rero nain a thei thei lo. Cuvekin a mak lutuk. Leitlun mi hi siangtuk i an fim khalen thlarau lam thil ah hin cun an rak aa tuk. Jesuh ih san lai ih dungthlun hrekkhat tla kha sang le saikhawk tla hi rawl a do ahcun an lungawi tuk ih kaih hranhram ih siangpahrang tokham ih ret an tum cu. Minung 5000 rawl a do ṭum kha rak siar leh uhla an lungawi tuk ih an pum a puar ih siangpahrang ah kan lo tuah ding an ti, hranhram rori duh lo cing ih kaih an tum ih siangpahrang tokham ah kan lo ret ding an ti. A duh lo Jesuh a tlan. Ziang ruangah a duh lo? An thinlung tummi a thei cu. Ziangha, hi pa siangpahrang ih kan ret le rawn hnaṭuan ṭul an in cawm ringring ding an ti. Cutikah Jesuh in a ngaih lo ih tiva ral khat lamah a tlan. A cu khat cu an va dawi, an va thlen man. "Sayapa, ziang tikah maw hitawk na thlen man?" an ti. Jesuh in, "In hawlnak san ka thei. Thuthang ṭha ka lo sim le thil mak ka tuah ruang in hawl khan nan si lo. Khawk tak ih sang le sai ka lo cawm men ruang si, hi cancan in ra hawl ka lo thei thluh. Curuangah nan dang ih a hran, a hlo men dingmi rawl dawi hin tlan rero hlah. Kumkhua lai rawl ka lo pek dingmi kha hawl sawn ah," ti. "Ai, cu ek cu in pe aw," an ti. Cu khan cu hnaṭuan pai lo ih kumkhua lai rawl a ti. Moses in nelrawn ramcar ah manna lo pe, nan pupa pawl in ei an thi thotho, kei ka pekmi sang eitu cu an thi nawn lo ding a ti. Cuih sang cu in pe aw, kumkhua hrangah an ti. Ka lo pe kei cu ti vun sim ngaingai cu an duh sal lo cu. Ka sa nan ei, ka thi nan in le nun nan nei ding. Nan sungah ka um ding, nannih khal ka sungah nan um. Ka sa nan ei, ka thi nan in lo le nun nan nei lo ding a ti. Cun, hi pa kan thlun cun minung sa ei ah in cangter ding an ti. An tlansan thluh cu. Thlarau lam thuthuk a vun sim le an duh nawn lo. Curuangah khai pawl in ziang dingah an thlun Jesuh? Taksa thluasuah duh men ah Jesuh an thlun. Tuini khalah minung tampi ziang ruah biakinn ah an taima, Pathian hrangah ziang ruah an taima, taksa thluasuah duh men, ei khop bar khop ngah duh men, hnaṭuan sinpi duh men ih Pathian pan teh thei maw? Thei. Cuvek duh men ih Pathian pan kha mi tampi an um. Curuangah khavek rengreng in ziangtik hmanah thlarau le thutak ih Pathian biaknak an nun ah a thleng dah lo ding. Cutikah dungthlun 12 lawng an tang thlang, mi tampi an tlansan. Jesuh in ei ngan zi thiam lo dan cu, "Nannih teh tlansan in duh maw?" vun ti men lai. "Nannih tal mak law, in tlansan thluh cu thluntu ka nei nawn lo kei. Farisai pawl in nautat tuk in kham in an thlun lo, nan zoh nan thlun paisa lo sinak an thei cun in ti bang ding," ti mu ti hlah. "Nannih teh tlansan in duh maw?" ti. Piter cingcing in, "Bawipa, na hnen ihsin tlannak ding kan nei lo. Nang in kumkhua nunnak thu na nei si," a ti. Jesuh a lungawi dan ding hi a leh dan ah khan, "Na hnen ihsin kan tlan nawn cu taksa khop te in dam kha ti maw? Ti lo, kumkhua nunnak thu neitu na si, kan tlan nawn lo ding na hnen ti. Curuangah Peter cun sang le sa ruangah a thlun lo, a thu simmi Thuthang ṭha ruangah. Jesuh in Samari nu hnenah thlarau thu sim nan taksa in a ngai. Cutikah Jesuh na pasal va ko awla hinah a ra kir sal lo. Na pasal va ko. Nunau thlah dah viau ah mai nei ding. Mai, mai cu. Jesuh. Pasal ka nei lo. Jesuh na si ngai, na nei lo. Tui na neimi kha panga cu na nei zo maw? Tui na neimi kha na neimi ngaingai cu si lo ngai ti. Kha pa kha cu a thuanthu sim dan ah khi Taiwan i nei ngaingai si lo. Nupa vek si, vek lo vek si kan um an si. Cunah Jesuh na pasal ngaingai si lo a vun ti. Ai, Sayapa, nang hi profet na si ding ka sinak hmuahhmuah i sim thluh hi a ti kha. A vung kai deuh a hmaisa cun saya a ti. Neta cun profet a ti kha. A vun theih dan malte a thuk deuh. Cucun ziang a ti, amah sawn in crusade a tuah Samari nu in. Nannih cun maw, kannih cun Gerizim tlang ah Pathian kan bia, nannih cun Jerusalem ah Pathian nan bia. A vun ti cu a sim ciamam. Ka biakmi pa hi zo a si ti thei sehla khatin ti ngam lo ding nan, a thu ngai khiau khi ding nan, ka lo sim ding nunau nu, hi tlang lo khalah, Jerusalem lo khalah Pathian an biak caan a ra thleng ding ti duhmi cu a hmun le ram hi a thupi bik nawn lo. A biaknak nun kha thupi sawn ti kha Jesuh in zirh duh. Pathian cu maw thlarau a si, a biatu in thlarau le thutak in an bia ding. Cuvek hi biatu ding hi Pa in tuah hin a hawl rero ho thaw, tiah a vun sim tikah nunau nu cun ziang ti si e, Messiah ra leh ding si lawm. Cumi Messiah cu kan hngak, kan hngio tuk. Amah rat tik le ziang hmuahhmuah in zirh thluh lai ding ti. Jesuh in ziang ti, nunau nu, a lo bia rero tu cu keimah hi lo ziang ka si, Messiah cu keimah hi lo ka si ti. A vun pok vi, a sunglam nun in a vun fiang vi cu, pup a vun fiang cu, a lungawi tuk hi, lungawi ruang i thil tlansan ka theih cu hinah hin si. A lungawi tuk hi a tithawl tidai, a zanlam rawl suannak tidai khainak man a ngel. A tithawl a tlansan. Curuangah mi in Jesuh a vun ton taktak hi, thlarau le nunnak taktak hi Jesuh Khrih a biak ngah a ton ngah hi cun, tlansanmi, tlansanmi an nei ring ring. Zianghman tlansan a ti kai ṭiai ṭiai, Jesuh ka lo duh tuk ti cu. Cang thil ah. Cang thil lo i. A tithawl a tlansan i kha, tlansanmi a nei, cule tlanpimi a nei. Midang i a kai suak dah lo, ṭong thar a suak kha si. Ka hmin in ṭong thar in an ṭong ding a ti kha. Miri bara ṭen, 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 thu me, thu me ti lam a si lo. Samari nu ṭong thar a nei maw nei e, ziang a nei. Messiah ka hmu, ra zoh ve hnik uh, tiah a khuapi lakah au mai a si. Khavek kha a kai in voikhat hman a suak dah lo, vanlam ṭong thar, Jesuh a ton ve tein vanlam ṭong thar a kai in a suak a si. Cumi cu si, tuiṭum ah a ṭong thei hrih lomi hrangah Pathian in ṭong in pek duhmi cu. Paul khal in ziang ṭong thar a nei. Kei tan zong nun hi Krista ni, kei ka hrangah nun hi Khrih a si. Jesuh a ton ve tein, a nungmi hi kei ka si nawn lo, ka sungah Khrih a nung zo ti a huat bikmi le rak do bikmi Jesuh kha ka sungah a nung zo timi tla kha ṭong thar ho kha si. Jesuh a ton ruang i a ṭong thar, vanlam pekmi ṭong thar a si. Khai ṭong kha theih lo ṭong a si lo, theih fialfial ṭong lo mi a si. Kan theih ruang kan siar thei. Kha ma tum ko ma. Hivek ka rel ruat lai in mit kem ciamam ke. Pathian thu ho ko ka rel aw. Curuangah Samari nu cun Jesuh a vun pawh thlangtu cu a sunglam nun in Jesuh a sar ngah tikah tlansanmi a nei, tlanpimi a nei. Mi in Jesuh a ton ngah taktak tikah tanmi an neih vekin an ka in a suak dah lomi a suak ṭheu. Hlanah cun Satan fa ka rak si nain tuah cun Pathian fa. Hlanah cun ka ṭhat deuh le van kai dingah ka sual deuh le hell ramah ka thlauh cingcing, keimah te ka nun a buai tuk. Asinain tui si cun timi hi ṭong thar an nei ṭheu a si. Cumi kha Jesuh in Samari nu thawi an ton awknak hi a rak simmi Pathian cu thlarau a si. A biatu cun thlarau le thutak in an bia ding a ti. Curuang tuizan ah thlarau le thutak i biaknak, kan thlarau nun in Pathian a tonnak taktak hi Pathian thawi an pehzom awknak a co hnuah Pathian thutak vek hi Pathian biaknak lawnglawng hi Pathian i cohlan tlakmi biaknak si. Cumi in sunzom a nei vivo kan rak zirh sim leh vivo leh ding zan dangah. Curuangah Samari nu Pathian cu rak bia rero, Gerizim tlang ah rak khawm aw ve ṭheu nain a theihmi Pathian thu in a nun a rak kai thei dah lo. Asinain Jesuh Khrih a ton ngah taktak tikah cun a nun in Pathian thu in a nun a kaih ngah tikah cun a ka in testimony thar Pathian a hmuhsuahnak a au ih a au ve te ziang a cang, an khua ah ṭhangphawknak a thleng ih an khuapi pawl an ra ve ih a khai nu, nunau nu hlo lak ih au vek men zianghman a nei aw hna an ti lo. Hi vekin hi nu au dah kel lo ti an theih tikah a nun danglam an hmuh ve tein an khuapi pawl thinlung ah thu a rel hngal. Cutikah an ra in ra zoh tikah Jesuh an ra tong ih, "E, leitlun rundamtu na si," an ti ih Samari nu hnenah ziang an ti? "Tui hlanah cun nangmah ih in sim ruangah kan zum. Tu cu kan mit rori in kan ra hmu ih kan zum. Leitlun rundamtu a si. In campi hrih aw," an ti ih Jesuh kha a cam hman cam dingin an kai ih ni ziat a cam? Ni hnih. Samari khua ah Samari nu ruah ṭhangphawknak a thleng. Thlarau le thutak in mi Pathian a biak ngah taktak cun a innsang ah a rah suak ṭheu, a kawhhran ah a nunnak ah rah ṭha suak ṭheu a si. Cumi cu Pathian in kan nunnak ah hmuhter in duhmi si. Curuangah Pathian bia rero si, sunglam nun ih Pathian thawi tonawknak taktak um cuang lomi pawl kha thlarau le thutak ih bia an si lo. Curuangah an nun in Pathian thu in an nun a kai thei cuang lo, hnangamnak, lungawinak taktak an nei thei lo. Sihmanhsehla kan thlarau Pathian thawi pehzom awknak taktak a neih tikah Pathian thawn pumkhat sinak kan co. Cuvekin Pathian biaknak lawng hi Pathian ih santlakmi biaknak a si. Kan zate hrang Pathian in thu thluasuah in pek sak hram seh. Amen. Amen.